Mä et geet dorëms, datt am Fong jiddweree kann säi Beitrag leeschten. Also et ass deen Dag, wou virun 62 Joer d'Déclaration universelle vun de Mënscherechter ënnerschriwwe ginn ass vun de Memberstaate vun der UN. An et ass dowéinst immens wichteg, datt dësen Dag am Fong symbolesch genotzt gëtt, fir ze soen, Ech maachen eppes fir d'Mënscherechter, ech stelle meng Käerz raus op d'Fënster, ech maache bei eis beim Fakelzuch mat an ech schreiwen e Bréif un ee vun deene Leit, déi mir um Site hunn, deen an dem Marathon des Lettres, eisem Bréifmarathon, wou mer matmaachen. Ech engagéiere mech. Dat heescht am Fong, eng Persoun ka sech stellvertriede fir all aner Persoun engagéieren. Also jiddwereen, froe mer natierlech all eis Supporteren, dass se deen Dag d'Käerz an hir Fënster stellen als Symbol vun der Solidaritéit fir déi Leit, déi wéi gesot an de Prison sëtzen, déi Mënscherechtsverletzunge matgemat hunn, déi selwer hir Angehöreg hunn, déi vläit an de Prison sëtzen oder och soss geschloe ginn oder Offer vu Gewalt sinn. Et ass immens wichteg, dass déi de Mutt net verléieren an doduerch, dass mir hinnen dat symbolesch liicht maachen, ass et einfach wichteg, dass jiddweree matmécht. Wat gëtt dëst Joer zu Lëtzebuerg gemaach? Also ganz wichteg, mir hu schonn de véierten Dezember de Marathon vun de Bréiwer agelaut. Dat ass eng weltweit Aktioun vun Amnesty, déi vum véierte bis de véierzéngten Dezember geet. Et sinn lescht Joer iwwer 717.000 Bréiwer zesummekomm, dat heescht, dat ass eng immens grouss Zuel. Déi Bréiwer symboliséieren och net nëmmen Pressioun, mee si weisen och de Prisonéier, dass dass eng Persoun dobaussen u se denkt an dass se net vergiess gëtt. Well dat, wat ganz oft gesot gëtt, dat ass, dass d'Prisonéier soen, Wann ech net weess, dass een dobausse fir mech ass, dann hunn ech och keng Hoffnung méi. An doduerch, dass se wëssen, dobausse si Leit, déi un dech denken, kann ee schonn eleng ganz vill maachen. Dat heescht, op eise Site goen an do hu mer 6 Fäll ausgewielt vu ganz, ganz schwierege Fäll, wou mer gäre wéilten, dass sech d'Leit dofir asetzen a wéi gesot e Bréif schreiwen. Natierlech eis, eise Fakelzuch all Joers ass schonn en traditionelle Rendez-vous, wou mer den de Leit Rendez-vous um Glacis dëst Joer ginn, fir de Cortège vum Fakelzuch duerch de Park an d'Stad ze maachen. Mir hunn um Park selwer setze mer Käerzen an op der Kinnekswiss mat engem grousse Message, do gi mer och laanscht. An dann, wéi gesot, zum Schluss si mer an der Place Clairefontaine, wou och eis Membere vun eisem jonke Grupp wäerten intervenéieren a mat hire Slogan och weisen, dass sech och Jonker dofir kënnen engagéieren.